Lá Cluiche Rugbaí is Stade de France. Bhí muidir scoil lámhain ag plé Cluiche Rugbaí a Barras a bhí le bheithir siúil de Sathern. Bhí seans mai ag fearann na hÉireann, mar bhí siad ag imirt go láidir. Thocraí muidir gol le na chéile. Thug muid ar airfort atha clia agus ar málaí droma orín, thug an eitilt go leith. Thuaigh muid thart ar na réircanna i lár na cathrach ar was toras ireachta. Ní acha muid a lehéid de cathair riú. Thug muid cuirt ar an Tour Eiffel agus an Arc de Triomphe. Bhí na réircanna dó creidse. Rinne muid rinn siopad ireachta i gceart lár na cathrach, agus ceannaí seán líomhróid, mar tá dúil olmhór aige sa rugbaí. Thuaigh muid go dtí an cluiche. Bhí an stáid dúla daoine. Bhí an chéad leat bug na créicnithe, ach ar an drochar ní raibh géirí le fearann na hÉireann. Bhí muid an omar na hamlaise leis an imní. Ach an sin sa dara leat déirí na hÉireann í níos fearr, buchas le dia. Sna nóméid dhearannacha scóráil imreoir amháin. Bhí muid ar bís ar fad. Bhí muid dóchasach go méo an bua agén sa dearú. Bhí luachar an dó an orín nuair a tháinig dearú leis an imirt. Win fearann na hÉireann in aghaidh na Fraince. Bhí muid thar a bheith sásta go ndearna muid an éireacht bheith an don ócáid starúil. Is fear an seanachal, ní neart go chur le chéile.